Obisum, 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 ingosum, daksam. Duk inggo anya nga tatimayat nga agas ti tao nga sobra kinaturog na. Salamat po. Perry Alan. Adda ka di problema makayat mo apasulbar? Well, sasakitan makayat mo ang alasa. Kas kumakada kiti sakit ang marikrik na tibagi. Sakit tinakam. Bueno sakit ti kaungga. Anya pa'y nga iti bubraon dungo. Umasidad ka kung makiuman. Kinidok. Inggong, si sasagana amang tedray aw, linglingay, ken praktikal na pamagbaga kada kayo. Dahito ni Doc Ingo, your online albularyo. God's Day mga ka-KITV, direct to the point, awan mababainan, awan masaksaktan. Dahito ni Doc Ingo, your online albularyo. Ka, Perry Alan, agyaman na kitipan na kiuman mo kanya. Dahito yung problema kat adda pa kay naigan na iti oversleeping. Anya kadi itinukon ko na nga oversleeping. Ti oversleeping kit iso adya pa naturog iti siyam nga oras, wenno napapaot pa iti siyam nga oras, iti lasod iti maysa nga aldaw, wenno iti lasod iti 24 oras. No, ti kinatorog ti maysa nga tao ket iti laeng lasod ti maysa nga aldaw, mayat ngam no jay kinaturog na ket inaldawen paulit-ulitin dayta ket nabalintayon nga ibaga amay sa klase iti sakit. Timudeng nga nalaeng Perry Alan no anya dagitoy ibaga kingka no anya dagitoy trataret itatangal daw tapno iti kasta ket maklasify mo wenno maibagam no anya a klase iti kinaturog dayta tao nga kungkunam jay comment mo. Adday tinokon ko na nga hypersomnia, Perry Alan. Dahito ikat may isa nga sleeping disorder, amasapol nga tatarenta ken pagtungtungan ta tapno iti kasta ket among ti obraem iti dayjay tao nga inyuman mo kaniya. Ti tao nga daan hypersomnia ket isu ti tao a kanayon nga maturog iti nasursurok nga siyam nga oras iti lasod iti maysa nga aldaw, and at the same time isu ti tao nga daan iti excessive sleepiness. Wenno di tao nga kanayon na nakarikrik na iti pan nakailibay. Ijay comment mo Perry Alan kat saan mo gamin nga inlanad no anya iti trabaho di tao nga inyuman mo kanya ka. Rumbang gamin nga trataren tayo no anya dagiti activities wenno anya dagiti inubra ti maysa nga tao iti daytime wenno iti maysa nga aldaw. Tunad dumagamin dagiti tao nga daan iti natatagsen, dagiti tao nga daan iti adu nga obra, iti daytime wenno iti aldaw, ket isuda dagiti tao nga daan iti narnekan aturog iti rabii. Ket adda tendency na nga masubraan da iti maturog. Addamat iti bagbaga tayo nga idiopathic hypersomnia, Perry Alan. Daytoy ket no saanen maibaga no anya iti rason iti kinaturog ti maysa a tao. Ngem no tuloy-tuloyon ken naitulangan kinaturog ti maysa nga tao, sureta kung kunatayon nga EQS, wenno excessive quantity of sleep. Sureta adi consistent oversleeping. Ti kasayaatan nga obraong Perry Alan ket kumonsulta kayo iti maysa a doktor. Tapno makita na no anya talaga ti rason ti kinaturog dayta tao nga inyuman mo kaniya. Ti tao gamin nga daan oversleeping disorder ket adda tendency na nagkaroon kada dagitoy sumaganad nga saksakit. Umuna, coronary heart disease, may kadua, diabetes, may katlo, anxiety, ken may kaupat, obesity. Ti kinaturog ti maysa nga tao wenno ti kinalain na nga maturog ket saan nga maibaga apakabasulan wenno maysa a basol, Perry Alan. Takunada nga roden awan tay kas naridam. Takas kinunanay di libro iti Marcos, Kapitulo 13, versikulo 35, aging gana iti 36, agridam kayo, tadiyo amo iti iyaay ni Hesus Kristo. No malam,
tingat rabi wenno parbangon wenno agsapa. Taamangan no kilaat nga umay ket madanon na kay pailaen nga maturog. Ken tap na maperde iti kinalaing na nga maturog wenno ma-distract di concentration na nga maturog padasam man nga sukatan ti kulay ti pintor dayta kwarto na. Agpili ka kada gito'y sumaganad a kulay no anya iti kayat mo tapno iti kasta ket maperde baset iti kinalaing na nga maturog. Violet, gray, brown, wenno red. Ngam no talaga adesperado kan Perry Alan kamagintay ti daytoy datlag a bunga iti ube no anya iti rumbeng nga agas ti tao a turog ken tao analaing a maturog. Obisum, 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 ingosum, daksam. Kas balakad daytoy datlag a bunga iti ube, Perry Alan in kamanganok iti maysa a banias ijay kaaset gan awaig dita balayo. Ngem ti anupam a banias ket jay babae. No anya iti pagilasinan ti lalaki wenno babae a banias problemang daran. Damagin tintatang mo, taam mo na dayta. Ket sakbay mo to atukmaan wenno gammatan ti banias agtsatsaka pay iti atras a bantay. Tapno saan at tumaray di banyas to praam mo umuna dagita dakulang mo. Sigurado awan kamtud na magamatam di banyas. Ngem di ka dumdumlaw tainton pet patamon di banyas at dag parangkin ka amusang ket gandaten na nga agawan jay banyas. Tapno mapabot nga day tamusang irasaas mo laeng daytoy sumaganad nga orasyon. Umadayo ka nabangsitak nga ang dudak. Umadayo ka kunam laeng presto umadayon jay musang. Ket inton makaawid ka saan mo aparetsyon day tabanyas anatilimaw. No di ket iyaramidam iti kulungan na. Taratnag, pakanag, panugmagag, ket iti lasod iti pito nga rabi tunggal maturog day tao nga inyuman mo kanya ka, ipaabay mo day tabanyas kanya na. Tapno iti kasta, madismular day takinalaing na nga maturog. Wow! Kalpasan iti pito arabi Perry Alan, ket awan pa'y nagbaliwan day ta kinaturog na, nakiuman kan tuman kanya tapno iti kasta ket mabalakadan kan tupay iti mas na bisbisa a remedyo na. Agyaman natin iti nakiuman mo kini Doc Ingo your online albularyo. Agyaman na unay at kikita na itumanan intol sumaruno a Domingo.